Nyob zoo ib tsoom phooj ywg los yog tsoom niam txiv hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Kuv zoo siab ntau, hnub no kuv rov qab los tham ib zaj neej neeg pub rau peb sawv daws tau mloog. Zaj neej neeg ntawm no yog muaj npe tias Kuv plam koj vim nyiaj dollar. Zaj neej neeg no kuj yog kuv muab tham los ntawm kuv ib tug kwv uas nyob rau hauv Phoo Xab Vam Xiav Khuam hauv no xwb. Nws tias kom kuv muab tham ua dab neeg qhia rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem thiab. Yog li thaum xyoo 2014 ntawd, nws tau tham ib tug hluas nkauj lub npe hu tias Xia, ho kuv tus kwv ntawd lub npe hu ua Pheej. Yog li Pheej twb tau mus tham Xia ua ntej tau ib lub xyoos lawm. Xia thiab Pheej nkawd twb yeej muaj txoj kev hlub uas zoo kawg lawm thiab. Nkawd txoj kev hlub, nkawd kuj tau sib hlub thiab sib nyiam kawg nkaus. Txawm yog Pheej noj dab tsi rau hauv qhov ncauj, Pheej rov qab nti rau Xia los Xia yeej kam nqos. Txawm Xia tau noj tej yam dab tsi rau hauv qhov ncauj es nti rau Pheej los Pheej yeej kam nqos ib yam nkaus thiab. Yog li no, nkawd ob leeg txoj kev hlub twb yeej yog ib txoj kev hlub uas zoo kawg nkaus lawm. Yog li lub sij hawm ntawd tab tom txog tsiab peb caug, ces Pheej tseem thauj Xia tuaj mus rau tim tshav pob, tuaj mus pov pob nyob rau hnub xiab ob ntawm tshav pob Phoo Xab Vam. Nkawd kuj tuaj pov pob ib hnub yam lom zem xauv npo. Xia thiab Pheej nkawd kuj tsis muaj dab tsi, tab sis hmo ntawd Pheej xa Xia mus txog tom tsev ces Pheej tseem tsis nrog Xia nyob. Pheej tseem rov qab los tsev, vim rau qhov tias lub caij peb caug ntawd no no thiab, ces Pheej tseem xav tias Pheej yuav rov qab los nyob rau tom tsev los da dej pw es tag kis Pheej mam li rov qab mus tos Xia tuaj mus ua si lawm tim tshav pob tshav nyuj sib nraus Xiav Khuam no. Yog li ntawd hnub xiab peb ces Pheej kuj tseem kawm ntawv thiab. Pheej kawm ntawv, Pheej thiaj tau hu rau Xia tias Pheej tseem kawm ntawv es hnub xiab peb ntawd kom Xia txhob mus ua si, es cia Pheej mus kawm ntawv mus kuaj kas tag es hnub xiab plaub ntawd Pheej mam li mus tos Xia, es Xia nkawd mam mus ua si. Ces Xia los kuj hais rau Pheej tias, yog hnub no koj tsis khoom ces ua li ntawd los tau, kuv mam li nyob hauv tsev. Xia kuj hais li no rau Pheej, tab sis Xia niam thiab Xia tus niam hluas lawv tseem hais tias kom Xia nrog Xia thiab nrog Xia tus niam hluas thiab nrog Xia niam lawv mus ua si nyob rau hnub xiab peb ntawd, es kav liam Pheej mus kawm ntawv lawm ces kom nws nrog lawv mus no na. Ces Xia kuj tseem tau nrog Xia tus niam hluas thiab nrog Xia niam lawv mus ua si nyob rau tim tshav pob. Hnub ntawd Pheej kuj mus kawm ntawv ib hnub Pheej tsis paub dab tsi. Tab sis Xia tau mus ntsib ib tug hluas nraug Hmoob Meskas. Kuj tsis paub hais tias xyov yog tus hluas nraug Hmoob Meskas ntawd tau hais li cas rau Xia thiab tau muab nyiaj ntau npaum li cas rau Xia lawm. Ces Xia lawv mus ua si ib hnub ntawd, tsaus ntuj Pheej lawb ntawd los, Pheej thiaj tau rov hu xov tooj rau Xia tias ua li Xia puas nyob tsev los yog Xia mus ua si los. Xia kuj qhia ncaj ncaj rau Pheej tias Xia thiab Xia niam thiab Xia tus niam hluas lawv sawv daws mus ua si nyob rau tim tshav pob los. Ces Pheej kuj tias, tsis ua cas mas, nej mus ua si es puas lom zem thiab? Ces Xia kuj teb ib lo tias, kuj lom zem thiab, vim rau qhov peb mus ob peb leeg ces los lom zem kawg thiab, tab sis twb tsis muaj koj nrog kuv, Xia kuj hais li no na. Nyob ntawm Xia tus kheej mas kuj tsis nyiam tus Hmoob Meskas ntawd kiag. Tab sis hnub ntawd Xia lawv mus ntsib tus Hmoob Amelikas ntawd, ces Xia niam no mas yog ib tug neeg uas ntshaw nyiaj dollar kawg nkaus thiab yog ib tug neeg uas saib nyiaj dollar loj tshaj tej me nyuam txoj kev hlub. Ces tau rau tswv yim thiab tau cem Xia hais tias kom Xia tham cov Hmoob Amelikas zoo li ntawd es thiaj muaj nyiaj, yog tsis tham cov zoo li ntawd ces Xia niam lawv yuav tsis muaj nyiaj no ces ua rau Xia muaj ntau txoj kev xav. Tom qab thaum hnub xiab peb tag ntawd, hnub xiab plaub tuaj ces Pheej kuj qhaj ntawv thiab. Pheej thiaj tau hu rau Xia tias yog hnub xiab plaub ntawd Xia nyob hauv tsev ces Pheej yuav mus tos Xia nkawd yuav rov qab mus ua si. Tab sis Pheej hu xov tooj lub sij hawm ntawd twb yog 9 moos lawm, ces cov Hmoob Amelikas ntawd twb caij tsheb mus tos Xia thiab Xia niam thiab Xia tus niam hluas lawv ua ntej thaum 8 moos ntawd lawm thiab. Ces hu rau Xia tias Xia nyob qhov twg es Pheej yuav mus tos Xia, Xia nkawd yuav tuaj mus ua si lawm tim tshav pob no ces Xia teb hais tias Xia tsis nyob lawm, Xia twb tuaj mus rau tim tshav pob lawm es kom Pheej tuaj mus lawm tid mam li sib ntsib lawm tim tshav pob. Ces Pheej thiaj li tau caij tsheb cav ib leeg tuaj mus rau tim tshav pob. Hnub ntawd yog hnub xiab plaub. Ces Pheej hu xov tooj rau Xia los Xia tsis teb lawm. Thaum ntawd ces Xia nrog Hmoob Amelikas lawm. Xia twb pom Pheej tuaj mus tab sis Xia txhob txwm tsis hu, Xia khiav nkaum lawm xwb. Ces sij hawm thaum tav su, Pheej kuj tau mus hu nkauj nyob rau saum sam phiaj tshav pob hauv tshav nyuj sib nraus Xiav Khuam. Pheej thiaj tau hu xov tooj rau Xia tias Xia nyob qhov twg es Pheej yuav mus hu nkauj lawm saum sam phiaj, es Xia puas los saib Pheej hu nkauj, thiab puas yuav ib reg paj los yog ib yam dab tsi los rau Pheej lawm saum sam phiaj. Ces Xia txawm dag tias, Ob, kuv rov qab los rau puag tim tab laj peb xab tim no lawm. Rov qab los rau tim tab laj peb xab tim no lawm es kuv nrog kuv niam lawv los yuav khoom tim no lawm. Yog koj maj hu nkauj koj tsis tos kuv ces koj hu ua ntej ib pliag kuv los kuv mam hu koj wb mam li sib ntsib. Ces Pheej kuj xav tias ntshe Xia los rau tim tab laj peb xab lawm thiab. Ces Pheej thiaj tau mus hu ib zaj nkauj nyob rau saum tshav pob, pom tej phooj ywg tej kwv tij sawv daws nqa leeg reg paj, ib leeg ib txoj hlua los rau Pheej caj dab tab sis tsis pom Xia los. Pheej kuj tu siab twj ywm. Ces kuj muaj cov phooj ywg muab tau cov paj thiab cov nyuam aj kab tus ntau kawg rau Pheej thiab. Tab sis ua cas thaum Pheej hu txoj nkauj ntawd tag, Pheej nqis los mus rau nram kev yuav los rau nram ncauj ke nram no, Pheej nqa uas ib tsuag paj thiab ib tug nyuam kab tus, Pheej nrog Pheej ib tug phooj ywg lub npe hu Voos los txog rau ntawm ib nrab tshav pob ntawd, ua cas ho pom Xia nrog cov Hmoob Meskas khawm rawv Hmoob Meskas txhais caj npab nrog rau Xia niam thiab Xia tus niam hluas lawv nyob ntawd, thiaj ua rau Pheej chim siab heev. Pheej thiaj txhob txwm khiav kiag ntawd rau nram qab tshav pob mus rau nram uas tam sim no lub tshav nyuj sib nraus. Ces Pheej thiaj li tau mus muab cov paj, tab tom lawv muaj ib lub hab muag paj uas muag rau cov neeg hu nkauj nyob nrad thiab. Pheej thiaj tau nqa cov paj ntawd mus pub kiag rau tus tswv hab ntawd tias, Kuv laj laj nqa kuv cov paj no es kuv muab kuv cov paj no rau nej, nej rov qab muag dua. Ces Pheej tseem muab kiag tus nyuam kab tus uas Pheej hu nkauj tau ntawd rau Pheej tus phooj ywg Voos tias, Koj pab nqa kuv tus kab tus no. Ces thaum ntawd Pheej chim siab heev dhau lawm, Pheej kua muag yeej tshuav ntws tawm ntawd lawm xwb. Pheej thiaj li tau hu kiag xov tooj rau Xia tias, Ua li Xia, koj nyob qhov twg, koj puas tau los rau tim tshav pob no? Tab sis qhov tiag Pheej twb pom khawm rawv Hmoob Meskas lawm. Pheej tias, Koj puas tau los no los Xia tseem hais los hauv lub xov tooj tias, Kuv tsis tau los, kuv tseem nyob tim tab laj peb xab tim no. Ces Pheej mob siab thiab chim dhau lawm. Pheej thiaj li tau hais tias, Koj txhob dag, kuv twb pom koj nyob ntawm tshav pob no xwb. Tam sim no kuv sawv puag tom ces kaum no ntsia ntsoov koj. No ces Xia kuj tso plhuav tus Hmoob Meskas ntawd tes, Tig Loo xam ncig lees seb puas pom Pheej nyob qhov twg. Tig Loo ces Pheej thiaj hais tias, Kuv nyob rau tom lub hab noj mov sab tom no, kuv ntsia ntsoov koj. Ces Xia thiaj hais tias, Kuv thov txim, twb yog kuv xav tias koj tsis pom kuv thiaj tau dag koj. Pheej kuj yog ib tug neeg txawj xav thiab Pheej kuj tsis ua li cas. Ces Xia ua txuj los hais rau Pheej tias, Pais, koj nrog kuv peb mus noj mov. Ces Xia mus, Xia kuj tsis zoo khawm tus Hmoob Meskas ntawd lawm thiab. Xia kuj tias, Cia peb mus noj mov rau nram hav nrad es kuv mam li nrog koj wb mus ua si no rau Pheej. Ces Xia yuav khawm Pheej los ntshai tsam Xia niam cem. Xia yuav mus khawm Hmoob Meskas los ntshai ib tsam Pheej tu siab, vim rau qhov Xia muab saib lawm ces Xia lub siab yeej hlub Pheej heev. Tab sis Xia niam yog ib tug neeg nyiam nyiaj thiab cem Xia. Xia yuav los khawm Pheej los ntshe yog Xia niam yuav cem Xia thiab. Xia yuav mus khawm tus Hmoob Meskas los ntshe Xia yuav ua rau Pheej tu siab. Ces Xia cia li tsis khawm leej twg, Xia cia li mus hauv nruab nrab. Ces tso Pheej thiab tus Hmoob Meskas ntawd lawv sawv daws nqis qhov ntawd rau nram lub chaw noj mov. Mus txog rau nram lub chaw noj mov ces cov Hmoob Meskas ntawd kuj muaj ob peb leeg nrog rau uas Xia tus hluas nraug Hmoob Meskas ntawd kuj yog ib tug laus tsawv lawm thiab. Kuj yog cov neeg thaj tsam li ntawm 40 xyoo ntawd. Ces kuj mus xaj tau ib co mov los kuj hais rau Pheej tias los peb sawv daws noj ua ke no, tab sis Pheej tsis kam noj. Ces Pheej thiaj li tau khiav kiag ntawd los tom ntej no, los zaum rau tom ib lub hab nyob ze ze ntawd thiab. Pheej thiaj li tau los yuav npias, Pheej thiaj li tau muab ib hwj npias los tsa haus kheej. Ces Pheej hu xov tooj rau Xia tias, Koj los nrog kuv wb zaum tom no no, tab sis Xia niam tau cev tes de Xia twj ywm ntawm Xia sab tav, tsis pub Xia los li. Ces Pheej thiaj tau haus npias ib leeg yuav luag tag ib fwj, ces Xia thiaj li tau teb kiag xov tooj, Xia ua txuj sawv tsees los rau pem no. Xia thiaj li tau los txeeb Pheej hwj npias coj mus cia, tsis pub haus lawm. Xyov yog Xia lub siab nws yeej nyiam tus Hmoob Meskas los yog hais tias nws nyiam Pheej es nws niam tsis pub nws tham Pheej es nws thiaj li ua li ntawd xwb, vim rau qhov ntsia nws lub siab tam sim ntawd mas txiav txim nyuaj nyuaj kawg, ua ob siab ob siab yuav mus nrog ib tug ho tsis zoo, yuav nrog ib tug ho tsis zoo thiab. Ces los muab Pheej hwj npias ntawd txeeb kiag, ces cov Hmoob Meskas thiab Xia niam thiab Xia tus niam hluas thiab lawv ob peb leeg thiab ib tug niam tais, lawv ob peb leeg thiaj li tau sawv nram lub tsev noj mov los rau ntawm Pheej nkawd lub hab, lub hab uas Pheej nyob ntawd, ces thiaj li tau tias kom lawv mus ncig ua si. Thaum noj su tag ntawd lawv mus ncig ua si, ces Pheej kuj yog ib tug neeg uas kuj yog siab ntev kawg thiab. Tus Hmoob Meskas ntawd los kuj yog ib tug Hmoob Meskas uas thiaj li hais tias laus me ntsis lawm tab sis tseem khav theeb thiab muaj plhus tsuam tsawv thiab. Ces lawv kuj tau mus ua ke, ces tus Hmoob Meskas ntawd mas yeej tab hais qhov hais tias nws muaj nyiaj no rau Xia tas li, tab sis Xia lub siab kuj ua ob peb lub siab, xyov yuav xaiv leej twg, muab ntsia lawm ces Xia yeej txiav txim siab nyuaj kawg nkaus uas yuav xaiv ib tug twg. Lawv kuj tau ua ke ncig hauv tshav pob hauv. Xia tsis pom qab mus khawm tus Hmoob Meskas los yog tias yuav khawm Pheej li. Xia niam mas txiav muag rau Xia tas zog kom Xia mus khawm tus Hmoob Meskas xwb. Tab sis Xia ntshai tsam Pheej tu siab, ces Xia los kuj tsis kam mus khawm tus Hmoob Meskas li thiab. Ces lawv txawm mus ncig ua ke, Xia yeej tsis qhia tus Hmoob Meskas tias Pheej yog Xia tus hluas nraug, ho Xia los yeej tsis qhia tias tus Hmoob Meskas yuav yog Xia tus hluas nraug li thiab. Tab sis nkawd tus Hmoob Meskas thiab Pheej nkawd ces ob leeg yeej nkag siab tias nkawd tham tau ib tug hluas nkauj lawm. Tab sis nkawd los kuj tsis sib hu yeej tsis sib nug npe. Sij hawm ntawd ces Pheej los chim chim, ho tus Hmoob Meskas ntawd los kuj ua li cov neeg uas muaj muaj nyiaj es yeej tsis kam nug tsis kam tuav tes nrog luag tej li thiab, ces ua rau nkawd yeej tsis tau sib paub li thiab. Lawv sawv daws kuj ua ke ib nyuag qho ntev tsawv ntawd rau tom tshav pob, ces lawv rov qab nqis lias los rau nram lub tshav nyuj sib nraus nram no. Los txog ntawm ib tog kev ces lawv los sawv ntawd sib tham, ces ob peb tug Hmoob Meskas tseem los tham nrog Xia niam, tseem tham hais tias, peb nyiam nej cov ntxhais kawg tab sis zoo li nej cov ntxhais tsis nyiam peb thiab, nej cov ntxhais uas muaj hluas nraug lawm no mas. Xia niam mas yog ib tug neeg uas ntshaw nyiaj los yog tias ib tug neeg uas ua li lawv hais saib nyiaj dollar muaj nqi tshaj plaws. Mas Xia niam yeej hais tias, o, peb cov ntxhais no lawm peb pum xeeb yug tau lawm, nej tuaj txog ntshe tsis nyiam xwb os, nej nyiam mas peb yeej kom yuav nej xwb xwb li, peb yug tau peb yeej yuav hais kom tau no na. Xia niam mas yog ib tug neeg uas ntshaw nyiaj kawg nkaus na, saib lub xab thas nab kas thaum ntawd. Ces lawv kuj los sib tham ntawd ces Pheej saib lawv sib tham heev ntawd ces lawv nres ntawd ces Pheej thiaj tau muab Xia rub kiag rau pem toj. Pheej thiaj tau hais rau Xia tias, yog koj yuav xaiv nws ces kuv thov nraim kiag koj lub sij hawm tam sim no lawm. Ho yog tias koj yuav xaiv kuv no ces thov koj nrog kuv wb ncaim kiag lawv lub sij hawm tam sim no thiab. No ces Xia txiav txim siab nyuaj kawg nkaus, ntsia Xia ua ob peb siab, ntsia nram Xia niam thaum twg ces Xia niam txiav muag rau Xia xwb. Kuj tsis paub tias Xia yeej nyiam Pheej tiag tiag los yog Xia kuj lam dag xwb thiab, tiam sis saib thaj tsam nab kas ntawd ces Xia kuj txiav txim siab nyuaj kawg nkaus. Ces hnub ntawd Xia kuj tias yog li ces kuv xaiv koj es kuv nrog koj wb mam li uas ncaim kiag ntawm cov Hmoob Meskas thiab kuv niam lawv mus tam sim no. Ces Xia kuj txiav txim siab xaiv Pheej kiag lub sij hawm ntawd na. Ces nkawd nyob rau pem toj zog ces Xia txiav txim li ntawd lawm ces Pheej thiaj tias yog li ces koj txawm khawm nkaus kuv duav es wb mus qhov no lawm nrad es koj khawm rawv kuv na, kom lawv tu siab rau koj, lawv paub tias koj yog kuv tus hluas nkauj. No ces Xia txiav txim nyuaj kawg nkaus, Xia xav huas pav ob peb los loj loj tag nrho. Ces Xia thiaj txiav txim siab khawm kiag Pheej duav, yam li hlub hlub Pheej qhov ntawd rau nram cov Hmoob Meskas thiab Xia niam lawv. Ces Xia niam thiab cov Hmoob Meskas ntawd mas yeej tseem sib tham hais, o, yog peb cov no tau nej cov ntxhais mas peb yeej yuav hlub heev thiab nyiaj txiag siv xwb mas tsis txhawj li na, tais na, no tham li no. Xia niam los yeej teb muaj plhus tsawv tias peb cov ntxhais no ces yeej yug los tos nej xwb tiag, yug los lawm ces puam xeeb yug los ces yeej yog yug los tos nej txhua tus xwb. Ntshe nej tsis nyiam xwb os, nyiam mas yeej meem los tom peb, los tom peb ces peb uas yeej yuav muab yuam rau nej xwb tiag no na. Lawv mas tham li ntawd tab sis thaum ntawd ces Pheej thiab Xia nkawd twb mus sib tham ces Pheej twb hais rau Xia kom yog Xia yuav xaiv leej twg ces kom txiav txim lawm. Ces Pheej hais li ntawd lawm ces Xia khawm Pheej duav los lauj. Ces cov Hmoob Meskas ntawd pom ces cov Hmoob Meskas ntawd kuj ua tsis tau li cas, pom tau tias o, tsam no zoo li no ces uas peb txeeb tsis yeej lawm, lawv lub siab xav ces lawv kuj tias, yog li ces tag kis peb mam los tom zos tso ua li no, cia uas hmo no tso peb ncaim nej qhov no pem, peb tseem mus pem tshav pob, tej zaum nej yuav mus tsev ces uas peb mus lawm no. Ces cov Hmoob Meskas thiaj tau ncaim kiag lawv mus qhov ntawd rov qab rau pem tshav pob na. Ces Xia thiab Pheej nkawd thiaj li tau los rau nram tshav nyuj sib nraus, nkawd los saib nyuj sib nraus, los saib lawv ncaws npas ncaws pob nyob rau nram no lawm. Ces Xia niam los kuj lawv qab los mas txiav muag rau Xia tas zog xwb. Ntsia Pheej hais tias Pheej ntsia Xia lub siab los yeej ua xyuam xyav, yuav txiav txim nrog Pheej los Xia niam txiav muag qawv xwb ces Xia yeej ntshai ntshai kawg nkaus li. Ces Pheej thiaj tias, yog li ces kuv tsis pub koj nrog lawv mus tsheb loj lawm, vim rau qhov hnub no koj nrog lawv, lawv los tos koj tuaj tsheb loj xwb ces kuv yuav xuas tsheb cav xa koj mus tsev, wb mus tsev tsam no. Ces Pheej thiaj li xuas tsheb cav xa Xia thiab, xa Xia yom, thiaj li xuas tsheb cav thauj Xia los tsev no ces nkawd thiaj tau los tsev ua ntej. Pheej nkawd thiaj los tsev ua ntej ces tsis paub tias Xia niam thiab Xia tus niam hluas nkawd mam nrog cov Hmoob Meskas ntawd los thaum twg. Pheej thauj Xia los tsev ces los txog ntua tsev xwb ces Pheej tseem kawm ntawv thiab ces Pheej kuj khwv khwv kawg, kuj yuav rov qab los saib ntawv ces Pheej kuj tias kuv thauj koj los txog tsev lawm es kuv yuav rov qab mus saib ntawv lawm thiab no ces Pheej kuj rov los tsev lawm. Tab sis hmo ntawd cov Hmoob Meskas tseem rov qab thauj Xia niam thiab Xia tus niam hluas lawv los rau tom tsev ces kuj yuav zaub yuav txiv hmab txiv ntoo ntau ntau los rau Xia niam lawv noj ces ua rau Xia niam lawv lub siab mus tuag rau nyiaj dollar lawm. Ces lawv kuj tsis paub tias lawv tau rau tswv yim li cas los yog li cas rau Xia. Ces tau hnub tom qab ces Pheej hu xov tooj rau Xia ces Xia twb hais lus txawv lawm. Xia twb tseem hais rau Pheej tias tej zaum Xia tsis khoom mus ua si lawm thiab no na. Hnub tom qab kiag xwb ces Xia hais lus txawv tsis yog hais li qub lawm. Tej zaum yog hmo ntawd es cov Hmoob Meskas los thiab ntshe lawv tau muab nyiaj rau Xia thiab Xia niam lawv lawm es thiaj li ua rau Xia lub siab hloov mus. Ces Pheej hu hnub ntawd rau ces Xia tias Xia tsis mus ua si lawm, Xia tsis khoom lawm no ces Pheej tias yog Xia tsis khoom ces Pheej mus nrog Xia nyob tom tsev. Pheej yeej mob siab kawg nkaus thiab chim siab kawg nkaus lawm. Ces Xia tias yog mus tom tsev los Xia tsis khoom, Xia yuav mus hauj lwm thiab no ces txawv lawm na. Pheej hais tias Pheej mloog Xia lo lus xwb ces nws yeej txawv thiab nws ntshai ntshai lawm. Ces Pheej thiaj li hais tias yog li ces kav liam Pheej tsis mus ua si thiab Pheej tsis mus tom Xia, es kav liam cia Xia mus qhov twg los xij Xia. Tab sis Pheej lub siab mas yeej mob kawg nkaus li. Ces Pheej thiaj li tau caij tsheb cav mus ua si nyob rau tim A Nub Npab Yos. Muaj hmoo thaum tav su ntawd Pheej mus ua si tid, ua cas pom ib lub tsheb los tub nres rau ntawm qab ke ntawm yuav nce mus pem A Nub. Pheej ua zoo ntsia rau phab roob sab tid, ua cas pom Xia nrog tus Hmoob Meskas zaum sab tim ib tsob qab ntoo ntawm uas A Nub ntawd sab tid. Ua rau Pheej chim siab ceev ceev, Pheej thiaj li tau caij lus cav khiav rov qab los rau nram tsev nram no. Pheej thiaj li tau los hu xov tooj rau Xia tias, tam sim no koj nyob rau qhov twg? Xia tseem dag Pheej tias, kuv nyob tom tsev os, kuv nyob tom tsev es kuv tseem ua hauj lwm tom tsev no xwb, kuv twb tsis mus ua si qhov twg thiab, es koj puas mus ua si thiab koj puas lom zem? Ces Pheej kuj hais zoo tias, kuv tsis mus ua si os, kuv nyob tsev xwb thiab. Kuv xav tias tsam koj mus ua si koj los lom zem koj tsis nco qab kuv, kuv thiaj hu koj. Xia tias, kuv twb tsis mus, yog kuv mus ces kuv yeej qhia koj lawm no. Tab sis Pheej twb paub ne, Pheej twb pom lawm, Pheej twb pom nyob rau tim tsob qab ntoo tid, Pheej rov qab los muab xov tooj nram tsev hu xwb. Ces Pheej thiaj tu siab nrho txij thaum ntawd los. Pheej kuj tseem hu xov tooj mus nug moo nrog dig, tab sis Pheej ris siab hlo thiab Pheej yeej txaj muag twj ywm tias ua neeg nyob thaum nws twb pom lwm tus zoo tshaj thiab nws muab nyiaj dollar saib hlob tshaj lawm, ces Pheej txias siab Pheej yuav tsis thov hlub thiab Pheej mus tom Xia lawv tsev txij thaum uas tus Hmoob Meskas ntawd los tham Xia tag ces Xia niam yeej dub muag rau Pheej thiab yeej tsis tshua hais lus rau Pheej lawm. Ces Pheej kuj txaj muag lawm thiab Pheej kuj tsis mus lawm. Ces txij hnub ntawd los Pheej thiaj txiav txim siab uas tsis mus ntsib Xia ib zaug ntxiv li lawm, tab sis kuj tseem hu xov tooj ua rog ua dig mus nug Xia thiab. Nyob nyob tom qab ntawd, Pheej ib tug tij laug yuav poj niam, Pheej kuj tseem ua tau ib daim npas caw mus caw Xia tuaj nrog lawv noj tshoob. Ces Pheej thiab Xia nkawd kuj tseem sib tham luag ntxhi li qub, tab sis Pheej lub siab txias lawm. Pheej kuj txias siab tias yog ib tug hluas nkauj twg mus tham Hmoob Meskas es nrog Hmoob Meskas mus nyob rau pog tim tej qab ntoo thiab pom nrog Hmoob Meskas mus ua si hmo ntuj rau ub rau no lawm ces Pheej txias siab Pheej yuav tsis yuav lawm. Ces Pheej thiaj li txiav txim siab txij hnub ntawd los ces Pheej thiaj tsis mus cuag Xia lawm. Tab sis kuj xav tias ntshe Xia yuav mus yuav Hmoob Meskas, tab sis Xia Hmoob Meskas los kuj los dag xwb thiab. Tej zaum Hmoob Meskas yuav dag lub cev nkauj xwb xwb thiab Hmoob Meskas kuj tsis yuav thiab. Tiam sis Pheej los kuj tsis khuv xim qhov hais tias tau tham nws ib zaug es tsis tau nws dab tsi, tiam sis khuv xim tias lub sij hawm muab rau nws ntawd, uas txhua yam yus ua rau nws ntawd, yus mob siab rau nws ntawd, ua cas tsis muaj nqis, khuv xim tib qho ntawd xwb. Ho yog qhov hais tias tsis tau nws es Pheej yuav mob siab ntawd, Pheej yeej hais tias zoo siab hlo, nws pom nyiaj dollar loj tshaj lawm zoo siab hlo tso plhuav nws mus. Niaj hnub no Pheej los kuj tseem ua hluas nraug nyob, nws los kuj tseem ua hluas nkauj nyob. Pheej kuj hais tias xyov cia saib seb Hmoob Meskas puas yuav nws tiag, tiam sis kuj tsis paub tias xyov tus Hmoob Meskas yuav yuav nws ntawd, xyov yog tus Hmoob Meskas uas thaum ub los xyov yuav yog tus tshiab. Tiam sis Xia kuj yog ib tug neeg zoo nkauj kawg nkaus thiab. Tej zaum Xia yuav tau Hmoob Meskas raws li Xia lub siab ntshaw thiab Pheej kuj xav li ntawd thiab. Ces kuv muab zaj neej neeg uas plam koj, ua siab tso koj vim nyiaj dollar no coj los tham rau peb mloog tso tseg li no xwb. Txawm tias kuv tham tau tej qho ho siab leej twg los thov ho zam lub txim pub thiab, kuv tsuas yog muab coj los tham ua kev lom zem rau peb mloog ua si nyob rau saum huab saum cua los yog nyob rau hauv YouTube no xwb. Thiab thov zam txim tag nrho rau ib tsoom poj niam los yog tias tsoom hluas nkauj uas kuv tau tham li no, tej zaum kuv yuav tau tham siab nej sawv daws me ntsis tias nej twb tsis yog txhua leej txhua tus yuav ntshaw nyiaj ib yam li kuv tham zaj neej neeg no. Tab sis kuv thov txim tag nrho rau nej sawv daws thiab twb tsis yog kuv yuav tuav leej twg npe los yog tias yuav hais leej twg npe nyob rau hauv no. Kuv tsuas yog muab tham ua kev lom zem xwb es thov nej sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Thaum kawg tshaj plaws no thov ua tsaug rau tus kwv uas koj tau qhia koj zaj neej neeg no rau kuv los yog tias koj lub neej koj zaj dab neeg rau kuv, kom kuv ho muab tham tso rau hauv YouTube es rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem thiab. Yog li no, thaum kawg no thov ua tsaug tag nrho rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas koj tseem pab txhawb nqa thiab pab mloog kuv zaj neej neeg no thiab. Ua tsaug ntau.